Tsheb ntog toj lawm. Tsheb ntog toj puag pem roob toj tsheb no yog. Tsheb thauj Suab Zeb os, tsheb tau ua zeb tuaj mus nram Nab Foom no. Ntog, peb ntais pob kws ntawm kev, cia li dov kiag ntawm peb xub ntiag tuaj lawm. Ntshai tiag tiag li los, tus neeg ua cas os. Ntshai tiag li los, tuaj puag pem tuaj, tuaj tau 200 mev li. Ntshai tiag, peb tseem ntais ib kawm pob kws ces nrov peg pag pem roob tuaj. Tus neeg ua cas os? Niam, cas txaus ntshai luaj li. Tob tiag tiag no puag hauv. Niam, tus tib neeg ua cas os? Tob ntshai tiag tiag li lawm. Qhov no mas tob tshaj plaws, hauv no ib txoj kev nyob hauv qab thiab. Peb tseem tab tom ntais pob kws ces tau nrov nrov pig pag, peb xav tias cas feem tsis tau los cas no ces ntuj tuaj kiag ntawm peb roob teb pob kws rau nrad los. Tob tiag tiag hauv no, txaus ntshai tiag tiag os. Yuav ua cas mus tau no hauv thiab. Tus neeg ua cas os? Puas muaj poj yib tuaj? Tus neeg pw nrad os. Yog leej twg os? Tob tshaj plaws, tuaj puag tod tuaj tob tshaj plaws. Niam, tsheb dov toj, txhais las mas li, txhais tau mas. Mas li kuv ne. Niam, ntshai tiag tiag lawm. No tus neeg puag nrad lawm, tus neeg poob ib qho rau tid os. Niam, yog leej twg os? Ntshai tiag tiag li os. Los hnub no yog hnub 25 11 hlis lawm. Ntshai tshaj plaws li os. No tus neeg puag nrad os. Lawv pom kiag ntawm yus xub ntiag tuaj lawm cas ntshai tshaj plaws li os. Yus twb yuav ntog ua ntej, twb yuav ntog ua ntej tus lub tsheb thiab os. Tej no deb tshaj plaws saud. Maiv. Ui, ui, ui. Ui. Kuv lav mab ui. No tus niag. Ôi dồi ôi, anh ơi. Sao đấy? Ui, ui. Xem điện thoại trong cabin của em vẫn còn đấy. Sab tiag tiag li os, tsis tuag yog zoo heev os. Lub tsheb no no los deb tshaj plaws. Mus saib os, saib nyob hauv. Mus, maj mam os, tsam ntsej tsheb txhais os. Maj mam mus sab tid tsam tsheb txhais os. Có chứ, chảy máu hết rồi. Rồi ơi. Xem cái đao thế nào. Mướt phanh á? Phanh nông cài súp mắm đít súp. Phanh nông kin nông la cái phanh tay của kin thua. Au sang ko đi, su au nam mã á. Nam mã kin ko đi, nam mã. Măn bớt, pau hua kốc đun na. Sau va bớt kin. Có. Ai tể mới nữa. Khoai, khoai, nông, răng, răng. Này, này, tể. Có, có. Tể. Tướng này. Đây, đây. Ui rồi. Từ hu là chắc mình. Thoại nó cuống chắc nó tăng rồi. Măn cắm cầu súp măn nhang đít súp. Nhảy súp qua ý nè. Nhảy súp. Lạ chắc có phanh tay có ăn với chín tuần. Chưa được tiêu cái đi. Ntshai tiag los, los deb tshaj plaws los li os. Ôi, có lắm mát đấy. Ôi dồi ôi. Có lắm khỉnh mát ta đây. Nhất tế mát này đó. Mas tau tsheb twb mas twb to lawm. Has to lawm. Txawm zaj kom lab keem mas na. Ôi dồi ôi. Zaj kom lab mas na. Npam na. Ôi, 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 ôi. Nyob teb kom lab mas na nub. Phải ta ăn cái này quá, ta hơn chốt na. Phải thôi, cái này thôi, cái này thôi. Pem khwv muab nws kuv lais koj na ib na. Khaiv muab ib thôi. Ui, los nrau no. Nrau ib teg no tus Hmoob poob kiag ntawm no. Lub tsheb thiaj li mus kiag no nrad. Thauj pob zeb tom phiaj kam tuaj lawm lub tsheb no. Tsheb tha ko lawm nyaim xub no na hais na. Lawm, yus lam laiv tsheb thiab cas yus pom li no tag yus ntshai luaj. Thaum yus tab tom laiv, tab tom laiv mas yus xav tias xyov tes yus txoj sia tu hnub twg no na, laiv ua tau na. Tsis muaj los txhob ntshaw lawm. Ntshai tiag tiag li lawm. Ui! Ntshai tshaj plaws lawm. Peb caum deb tshaj plaws tuaj kuv mam quay thiab no no na. Peb tseem ntais pob kws ces nrov kiag pem roob taug kev tuaj lawm ces peb tias ua cas lub tsheb yuav nrov luaj ces kuv dhia kiag mus tod ces cas es nrov ntwg ntawm kuv xub ntiag tuaj lawm lauj. Kuv thiaj hais kuv tus eej tab hnav cev khaub ncaws, hnav cev khaub ncaws txaj ntawd tias tsheb mus nram qab ke no ces wb thiaj caum tuaj ces tuaj txog puag nram ib nta ces kuv thiaj mam nco qab quay lauj. Ntshai tiag tiag lawm. Hmoov loj tshaj plaws tsis tuag neeg no. Nyaim xub na Xav Vaj na. Neb, chìa khóa xe na. Ib chìa khóa, ib điện tử na ib na. Chìa khóa điện tử na. Có gãy rồi. À, gãy rồi. Chìa khóa tô này. Ntshai tshaj plaws. Cov suab zeb thiab lub tsheb los puag pem roob los mus mas muaj peev xwm rov twg los lawm xwb mas ceev tshaj plaws li no. Ntshai tiag tiag lawm. Tsis tshuav ib qho kiag li. Ntuj, cov log yaj tag huv. Ntshai tiag tiag lawm. Nej cov txiv lawv laiv tsheb loj, hais lus zoo zoo rau lawv xwb na, txhob hais lus phem phem na, thaum zoo li no lawm yus pab tsis tau lawm na. Thaum wb tab tom lawv laiv tsheb, ib hmo mas kuv tsaug tsaug zog mas kuv tus txiv cem cem kuv mas tsis pub kuv pw li mas. Tej thaum mas yus yeej xav tias tsam ntsis yus zoo li no no mas yus tseem quaj quaj laiv tsheb na. Ntshai tshaj plaws lawm. Cov log yaj tag rau nrad os.